Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini masih diberi Allah kesehatan, diberi kesempatan untuk dapat meneruskan amal ibadat kita, berpuasa, qiyam, kemudian qiraah kita, tilawah kita, dan amalan-amalan kita yang lainnya, dengan niat dan tujuan kita semua untuk mendekatkan diri kita pada Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah hari ini kelas terakhir kita sebelum Idul Fitri. Hari ini saya cadangkan kita nak membahaskan surah Al-Qadar sempena 10 akhir daripada bulan Ramadan. Kalau yang ikutkan sepatutnya kita masih surah Al-Fajr kan, akhir daripada surah Al-Fajr. Tetapi sebab kita ni akhir 10 Ramadan, maka kita akan cuba membincangkan surah Al-Qadar, surah yang ke-97 dalam Al-Quran. Okay, sebelum itu saya minta supaya kita membacakan Al-Fatihah dulu, sebab malam tadi dalam pukul 12 lah jam sini, nenek isteri saya meninggal dunia di Medan. Jadi sama-sama kita bacakan untuk beliau Al-Fatihah. Mudah-mudahan Allah SWT cucuri beliau dengan rahmatnya, diampunkan dosa-dosanya, dilapangkan di dalam kuburnya, dan diberikan tempat yang terbaik. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay. Surah Al-Qadar adalah surah yang ke-97 dalam Al-Quran. Sebelumnya surah Al-Alaq, dan selepas itu adalah surah Al-Bayyinah. Surah Al-Qadar ini jumhur ulama, majoriti ulama mengatakan ini adalah surah Makkiyah. Tetapi ada sebahagian kecil ulama mengatakan surah ini adalah surah Madaniyah. So kita berpegang dengan pendapat jumhur lah, majoriti ulama. Jumlah ayatnya tak banyak, 5 ayat saja. 5 ayat saja. Tetapi surah ini adalah surah yang sangat penting. Surah yang sangat penting dalam kehidupan kita. Nama surah ini disebut dengan Al-Qadar, diambil daripada ayat pertama. Akhir ayat pertama Allah berfirman, Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Maka diambillah daripada Al-Qadar itu, dijadikan sebagai dijadikan sebagai nama kepada surah ini. Okay. Surah Al-Qadar ini sebelumnya adalah surah Al-Alaq. Antara surah Al-Alaq dengan surah Al-Qadar punya kaitan yang sangat erat. Kita tahu surah Al-Alaq adalah surah yang pertama turun, kan? Khususnya 5 ayat pertama. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. 5 ayat. Kemudian surah Al-Qadar ini menjelaskan bahawa pertama kali turun Al-Quran, yaitu yang 5 ayat pertama surah Al-Alaq tadi, itu adalah turun pada malam Lailatul Qadar ataupun turun pada malam Al-Qadar. Kita suka, saya pun dah terikut lah, kita suka sebut malam Lailatul Qadar, padahal maksud itu malam-malam Al-Qadar. Jadi sebenarnya kalau kita nak jadikan bahasa Melayu, sebut jelah malam Al-Qadar. Nanti kita akan bincangkan apa maksud Al-Qadar tu. Ya.
Jadi hubung kait ini disebut dengan munasabah. Munasabah dalam bahasa Arab. Munasabah awal surah Al-Alaq dengan awal surah Al-Qadar ni dia sangat erat. Seolah-olah Allah menyatakan 5 ayat pertama awal surah Al-Alaq itu diturunkan, itu adalah surah yang pertama diturunkan Allah, dan itu diturunkan pada malam Al-Qadar. Tak apalah saya sebut malam Lailatul Qadar. Sebab Lailatul Qadar ini dah jadi istilah bagi kita kan. Okey. Kemudian akhir surah Al-Alaq. Apa Allah SWT sebut pada akhir surah Al-Alaq? Kalla la tuti'hu wasjud waqtariba. Akhir daripada surah Al-Alaq itu Allah sebut wasjud waqtariba. Dan sujudlah dan mendekatlah kepada Allah. Hampirkanlah diri kepada Allah. Ulama menghubungkan akhir surah Al-Alaq ini dengan awal surah Al-Qadar. Apa dibuat ulama hubung kait dia? Bahawa malam Al-Qadar itu ataupun Lailatul Qadar itu adalah malam bersujud dan malam mendekatkan diri kepada Allah. Sehingga kan apabila Allah sebut pada akhir Al-Alaq wasjud waqtarib, sujudlah dan mendekatlah kepada Allah, kemudian selepas itu Allah sebut inna anzalnahu fi lailatul qadar, seolah-olah ayat pertama surah Al-Qadar itu menjelaskan bila kita sujud dan mendekat kepada Allah khususnya adalah pada malam Lailatul Qadar. Pada Lailatul Qadar itu adalah masa waktu yang terbaik bagi kita untuk memperbanyakkan sujud dan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sangat erat hubung kait antara surah Al-Alaq dengan surah Al-Qadar ini. Okey. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surah Al-Qadar ini 5 ayat. Okey, kita baca dulu sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Allah berfirman pada ayat pertama, Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami menurunkannya pada malam Al-Qadar. Ayat ini dimulai Allah Subhanahu wa taala dengan perkataan inna. Inna bermakna sesungguhnya kami. Kami dekat sini ini bukan bermakna lil kathrah, bukan bermakna menunjukkan banyak, tetapi dia bermakna lil azamah, untuk keagungan, untuk kebesaran. Biasanya kalau kita sebut kami, kebiasaannya menggambarkan banyak kan, mungkin 3 orang kah, 4 orang atau lebih. Tetapi apabila kita jumpa dalam Al-Quran, Allah menggunakan perkataan kami dengan dhamir jamak, itu tidak bermakna menunjukkan banyak, tetapi maknanya adalah lil azamah,
menunjukkan keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kan apabila Allah nak menyebutkan tentang penurunan Al-Quran, Allah SWT menyebutkan inna anzalna. Allah membesarkan diri Allah SWT, mengagungkan diri Allah. Sebab apa? Apa yang akan diturunkan Allah, apa yang akan dijelaskan Allah selepas ini sesuatu perkara yang sangat agung. Apa di Al-Quran? Sehingga kan Allah tak sebut ana anzaltuhu. Sehingga kan Allah tak sebut ana anzaltuhu, aku turunkan. Allah tak sebut seperti itu. Tapi Allah gunakan uslub uslub, bentuk kata yang, bentuk perkataan yang sangat mulia, bentuk perkataan yang sangat agung dengan menyebutkan inna anzalna. Maksud inna dekat situ adalah lil azamah, untuk menunjukkan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian selepas itu Allah Subhanahu wa taala sebut anzalnahu. Allah sebut anzalnahu. Anzalnahu bermakna kami turunkan. Inna ni tadi lil azamah. Kemudian Allah sebut anzalnahu. Kami turunkan. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala tidak menyebutkan inna anzalnal Quran, ataupun Allah tidak menyebutkan inna anzalnal kitab. Tetapi Allah SWT sebut inna anzalnahu. Cukup dengan menggunakan dhamir hu. Ulama membincangkan kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak sebutkan dengan perkataan inna anzalnal Quran ataupun inna anzalnal kitab. Sebab semua orang telah pun maklum tentang Quran ini, tentang kebesaran dia. Sudah jelas bagi orang tentang Al-Quran ini. Tak perlu disebutkan secara jelas pun orang sudah tahu. Maka Allah SWT sebut inna anzalnahu, sesungguhnya kami turunkan Al-Quran, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka kata ulama, li'anna Al-Quran laisa fi hajatin ila bayan. Sebab Quran itu tak perlu lagi dijelaskan. Dengan menggunakan dhamir pun orang sudah tahu bahwa itu adalah Al-Quran. Maka ayat ini menjelaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran fi lailatul qadar, pada malam Al-Qadar. Al-Quran yang mana yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala pada malam Al-Qadar itu? Adakah semua Al-Quran yang berjumlah 30 juz 114 surah? Jawapannya tidak. So maksudnya yang pertama turun Al-Quran adalah pada malam Lailatul Qadar ataupun pada malam Al-Qadar. Ini maksudnya yang pertama kali turun. Yang pertama kali turun. Bukan semua Al-Quran itu turun pada malam Al-Qadar. Sebahagian turun pada malam Al-Qadar, sebahagian lagi tidak. Sebahagian pada bulan Ramadan, sebahagian tidak. Jadi ayat ini menjelaskan yang pertama kali turun. Maka yang pertama kali turun Allah SWT sebutkan itu pada malam Lailatul Qadar. Jadi anzalnahu ini, proses penurunan Quran ini dia berperingkat. Peringkat pertama Quran itu Allah SWT sebut dalam Quran itu berada fi lauhim mahfuz. Jadi Quran yang diturunkan Allah tu dia berperingkat cara penurunan dia. Yang pertama Allah SWT meletakkan Al-Quran itu fi lauhim mahfuz, berada di lauhim mahfuz. Allah sebut dalam surah Al-Buruj ayat 21 hingga 22, Allah sebut bal huwa Qur'anum majidun fi lauhim mahfuz. Dalam surah Al-Waqi'ah Allah sebut innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun. Antara maksud fi kitabim maknun itu adalah lauh al-mahfuz, lauhum mahfuz. Jadi Quran itu pertama kali dahulu di sana. Apa dia maksud lauhum mahfuz? Macam mana bentuk dia? Kita nak sebut tentang bentuk dia seperti apa, kita susah juga nak sebut. Sebab tak pernah sampai makhluk ke situ. Tak pernah kita sampai ke situ. Tetapi kita wajib beriman bahwa ada lauhum mahfuz. Kalau kita tengok secara bahasa, lauh itu boleh bermakna seperti papan,
tempat menulis. Mahfuz maksudnya yang dijaga, yang dipelihara. So maksudnya kata ulama ialah, kenapa disebutkan Allah untuk menyatakan tempat Quran itu pertama Lauhul Mahfuz? Sebab itu satu tempat yang dijaga Allah an istiraqis syayatin, daripada syaitan mencuri. Maka syaitan tak boleh masuk ke tempat ini. Disitulah tempat Al-Quran disimpan Allah SWT pertama kali. Kemudian apa maksud dipelihara itu lagi mahfuz itu? Mahfuz anit taghyir wa tabdil. Di tempat itu betul-betul dijaga Allah Quran sehingga tak ada perubahan dan tak ada penukaran. Betul-betul dijaga dekat situ. Kemudian apa antara maksud mahfuz itu lagi? Dijaga daripada semua kebatilan-kebatilan. Jadi tak ada yang mengganggu Quran, tak ada yang mencampurkan hal-hal yang batil ke dalam Al-Quran. Jadi pertama kali disitulah Al-Quran itu diletakkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Okay. Kemudian dari Lauhul Mahfuz ini diturunkan Allah Subhanahu wa ta'ala lah ke langit dunia, ila sama'id dunia, yang kita sebut tempat dia dengan Baitul Izzah. Baitul Izzah ni fi sama'id dunia. Di langit dunia. Quran turun dari Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah ataupun ke langit dunia, langit pertama, itu turun jumlatan wahidatan, sekaligus. 114 surah itu semua turun, 30 juz Quran turun sekaligus dari Lauhul Mahfuz ke sama'id dunia. Ini peringkat kedua diturunkan Allah Subhanahu wa ta'ala Al-Quran. Dan ini diturunkan Allah Subhanahu wa ta'ala juga pada malam Al-Qadar tuh. Pada malam Al-Qadar dari Lauhul Mahfuz, tetapi sekaligus. Oke, nanti step berikutnya adalah dari langit dunia ini barulah diturunkan Allah ke bumi ini, ke Makkah, Madinah khususnya tempatnya, itu secara munajjaman. Jadi dari Baitul Izzah ini tadi turun secara jumlatan wahidatan, sekaligus. Ini ke Makkah, kita sebut saja sini, Makkah, Madinah. Yang mana ini tempat lah, ini kita sebut tempat dulu. Lauhul Mahfuz tempat, Baitul Izzah tempat, Makkah, Madinah juga tempat. Ini diturunkan Allah SWT secara munajjaman. Munajjaman ini maksudnya secara berangsur-angsur, sebahagian-sebahagian, lebih kurang dalam masa 23 tahun. Nabi SAW menerima wahyu pertama, diangkat sebagai Rasul pada umur 40 tahun. Baginda SAW wafat pada umur 63 tahun. So lebih kurang dalam masa 13 tahunlah masa kenabian Nabi Muhammad SAW. Ada yang disebut dengan periode Makkah, ada Madinah. Di Makkah Nabi SAW lebih kurang dalam masa 13 tahun. Kemudian di Madinah lebih kurang dalam masa 10 tahun. So jumlah dia 23 tahun. Selama 23 tahun inilah Allah SWT turunkan Al-Quran secara berangsur-angsur. Jadi sesuai dengan keperluan. Kenapa Al-Quran itu tidak diturunkan sekaligus seperti kitab-kitab terdahulu? Kalau dahulu Taurat itu diturunkan sekaligus kepada Nabi Musa alaihissalam. Zabur diturunkan sekaligus kepada Nabi Daud alaihissalam. Injil juga seperti itu. Kenapa Al-Quran diturunkan secara berangsur-angsur diturunkan Allah Subhanahu wa taala? Antaranya alasannya adalah supaya memudahkan mereka, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang beriman ketika itu, supaya mereka tidak susah untuk menerima Al-Quran itu, dan Nabi SAW pun supaya tidak susah. Allah berfirman dalam surah Al-Isra ayat 106, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nas, dan Quran itu kami
Faraqana maksudnya dipisah-pisahkanlah sedikit-sedikit, diturunkan Allah SWT supaya engkau dapat membacakannya kepada manusia, kata Allah SWT. Jadi itu salah satu hikmahnya. Maka kalau disebut turun dari atas ke bawah lah. Betul. Memang di atas. Semua orang bersepakat Lauhul Mahfuz dan langit itu di atas kan. Tak ada orang mengatakan langit itu di bawah. Memang di atas. Kalau itu ada tempat kan? Memang ada tempat. Memang ada tempat. Dia banyak tempat di langit. Ada nanti kita sebut dengan istilah Sidratul Muntaha kan. Nabi SAW Isra Mi'raj pergi ke mana? Ke atas. Nabi tak masuk ke dalam bumi kan? Kenapa kata ke atas? Hah? Kenapa dia kata sebut ke atas? Kenapa kata? Memang dia pergi tapi betul ke atas. Begini ke? Ke apa yang kita maksud atas subjektif. Atas tu pergi ke atas. Dia tak ke bawah. Langit tu semua orang bersepakat di atas. Sehingga kan untuk menyebutkan langit disebut fauqa. Okey. Perhatikan ayat Quran, nak sebut langit. Ini supaya faham. Saya takut ni ada orang yang menyebarkan syubhat. Supaya faham, Quran apabila menyebutkan langit, Allah menggunakan kata fauqa. Apa maksud fauqa? Kalau ada orang menterjemah fauqa itu bawah atau samping atau kiri atau depan atau belakang, itu tak faham lah. Jadi apabila Allah nak sebut Quran, Allah nak sebut langit, Allah gunakan kata fauqa. Digunakan kata fauqa, maknanya dia langit itu di atas. Okey? As-sama itu pun as-sama, okey? Kata as-sama saja. Ini supaya paham. As-sama. Apa maksud as-sama? Orang kita akan sebut langit. Kata as-sama dalam bahasa Arab tak semestinya perkataan itu menunjukkan langit. Tetapi kata as-sama yang lebih lagi makna dia menunjukkan semua yang di atas itu boleh disebut langit. As-sama. Jadi itu menunjukkan bahawa tempat itu di atas, bukan di bawah. Okey. Atau ada argumen lain aja? Oh, saya paham. Maksudnya adakah Allah itu akhir permasalahan ini, adakah Allah itu di atas atau tidak? Tuh. Oke. Itu tentang itu masuk kategori ayat mutasyabihat. Ulama terbahagi dua. Allah berfirman dalam Quran, kalau orang tanya Allah itu di mana? Ada orang mengatakan Allah di mana-mana. Kalau ada orang mengatakan Allah di mana-mana, dia salah total. Kalau saya kata Allah di mana-mana, maknanya di toilet pun ada. Siapa yang berani mengatakan Allah ada di toilet? Tidak. So, Allah itu di mana? Allah sebut dalam Quran, Ar-Rahman 'alal arsy istawa. Allah itu beristawa di arsy. Cuma ayat ini ulama memahaminya berbeza. Ini memang khilaf. Dan ini tidak perlu sama-sama saling mengkafirkan lah. Sesetengah ulama salaf dahulu, mereka tidak mahu mentakwilkan itu. Kalau disebutkan Ar-Rahmanu ala, digunakan ala, alal arsy istawa, berada di atas arsy. Ulama salaf, jadi ulama itu terbahagi dua. Okay? Ada disebut dengan salaf. Salaf ini 300 tahun sampai ke atas. Okay? Ada disebut dengan khalaf. Okay? Salaf, khalaf. Ulama salaf, mereka kebanyakannya tidak ada mentakwil makna. So apabila Allah sebut Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa, Allah berada di atas aras, mereka kata tak perlu ditakwil. So maknanya apa? Mereka serahkan kepada Allah. Ini disebut dengan teori tafwid. Apa dia tafwid itu? Serahkan makna dia kepada Allah. Penting Allah sebut di atas aras, Allah yang lebih tahu maknanya.
Okay? Dan itu ciri-ciri ar-rasikhuna fil ilm. Tengok dalam surah Ali Imran, Allah kata, "Walladzi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatum muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutasyabihat." Jadi ayat-ayat Quran itu terbagi dua, kata Allah. Ada disebut muhkamat, ada mutasyabihat. Fa ammal ladzina fi qulubihim zaigh, adapun orang yang bermasalah hati dia, mereka ini suka membuat takwilan-takwilan yang tidak betul. Fa ammal ladzina fi qulubihim zaigun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'al fitnati wa ibtigha'a ta'wilih. Padahal kata Allah, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Tidak ada yang tahu takwil dia itu kecuali Allah. Lalu Allah sebutkan, warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina. Adapun orang-orang yang rasikhuna fil ilmi, orang-orang yang alim, betul-betul alim, mereka kata kami beriman semua yang bersumber daripada Allah, walaupun kami tak tahu jelas apa makna dia. Saya tanya, beriman tak alif lam mim itu ayat Quran? Beriman. Kalau saya tanya apa maksud alif lam mim? Tak tahu. Beriman tak Yasin itu ayat Quran? Beriman. Apa maksud Yasin? Tak tahu. Silap-silap tak ayat kita tanya ayat mutasyabihat. Ayat muhkamat pun tak tahu. Kadang-kadang umat Islam ni kan. Okay. So Allah tu di atas atau tidak? Khilaf ulama. Ada setengah ulama memang dia tetapkan Allah fis sama. Sebab apa? Dalilnya hadis jariyah. Ada seorang hamba dahulu dimerdekakan dia, sebelum dimerdekakan Nabi SAW tanya kepada dia. Ini hadis sahih. Nabi tanya apa persoalan Nabi kepada dia? Aina Allah? Di mana Allah? Dia menjawab fis sama, di langit. Apa Nabi kata kepada dia? Merdekakan dia dan dia telah beriman. Nabi mengakui dia beriman. Jadi saya tak panjangkan yang ini. Itu pendapat pertama. Pendapat pertama ulama, apabila jumpa ayat seperti itu, Allah di atas, memang Allah di atas. Dan memang ayat Quran banyak menunjukkan itu. Okay, itu pahaman yang pertama. Terserah nanti nak pilih mana. Okay. Yang kedua, mereka takwil ayat itu. Sebab apa? Mereka kata apabila Allah disebut di atas, maknanya Allah berada pada jihad yang 6. Arah yang 6. Apa di arah yang 6 itu? Atas, bawah, kanan, kiri, muka hadapan. Depan, belakang. Okay. Sedangkan mereka kata Allah itu tidak berada fi jihatis sitti, pada arah yang 6. Okay. Lalu apa maksud Ar-Rahmanu alal arsy istawa? Allah beristawa di arsy. So mereka kata Allah yang menguasai arsy. Mereka juga berdalil dengan hadis. Apa hadis Nabi? Kana Allah wa lam yakun syai'. Allah itu sudah ada sebelum ada segala sesuatu. Jadi mereka tanya, kalau Allah di arsy, sebelum arsy dicipta Allah di mana? Itu pula pertanyaan dia kan. Jadi dalam hal ini ambillah mana rasanya yang paling selamat. Yang paling selamat itu macam mana? Kalau saya sendiri, saya lebih memilih tafwid. Walaupun saya belajar tentang takwil, walaupun saya belajar tauhid tentang takwil. Apa dia tafwid itu? Ya Allah, aku beriman dengan ayatmu ini. Ilmuku untuk hakikatnya seperti apa aku tak tahu ya Allah. Ilmu tak tahu. Engkau sebut Ar-Rahman alal arsy istawa, aku beriman dengan ayatmu ini. Hakikatnya seperti apa aku tak pernah nampak engkau. Orang Bani Israel, mereka kata, ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahra. Wahai Musa, kami tak nak beriman kepada engkau sehingga kami dapat melihat secara nyata. Lalu falamma akhadathumur rajafah, lalu mereka pun ditimpa ar-rajafah. Mereka dimatikan Allah Subhanahu wa taala, tak dapat melihat Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana kita nak tahu? So macam mana dengan ayat-ayat ini? Biasa dibenturkan dengan ayat yang lain. Ada ayat firman Allah seperti wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kami lebih dekat kepada kamu daripada urat leher. Urat leher ini menyatu dengan kita. Ini ayat ni kalau salah faham boleh sesat. So maksud Allah dekat tu apa? Bukan dekat secara zatiah, bukan zat Allah tu dekat dengan kita, tetapi itu rahmat Allah. Allah berfirman dalam Quran, inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Rahmat Allah itu dekat dengan orang Islam, dengan orang-orang yang baik. Sehingga kan rahmat Allah itu lebih dekat kepada kita berbanding
urat leher kita, lebih dekat. Sehingga kan Nabi SAW, Allah SWT berfirman dalam hadis kudusi, "Idza taqarraba ilayya 'abdi dhira'an taqarrabtu ilaihi ba'an." Apabila hambaku itu mendekat kepadaku satu jengkal, aku datang kepada dia satu hasta. Apabila dia datang kepadaku satu hasta, aku datang satu depa. Apabila dia datang satu depa, apabila dia datang kepadaku berjalan, aku datang kepada dia berlari. Ini menunjukkan apa? Allah itu jauh lebih ingin mendekat kepada kita. Jadi ayat-ayat seperti ini jangan tersalah paham. Akhirnya kadang-kadang ada orang yang memahami bahwa diri dia dapat menyatu dengan Allah Subhanahu wa taala. So ini pemahaman yang salah. Jadi Quran itu memang kalau disebutkan kata anzalna, semua orang maklum itu memang turun dari atas. Memang turun dari atas. Nanti akan dikuatkan lagi. Siapa yang membawa Quran itu? Perantaraan Jibril. Apabila nanti pada ayat berikutnya Allah SWT menyebutkan malam Lailatul Qadar itu yang banyak turun malaikat. Apa Allah sebutkan bahasa dia? Tanazzalul mala. Tanazzalu bermakna turun juga. Tanazzalul malaikat waruh. Malaikat, semua malaikat dan Jibril turun. Turun daripada mana? Dari langit. Oke. Apabila nanti hari kiamat, langit itu pecah. Malaikat akan turun dari langit, kata Allah. Yauma tashaqqaqus sama'u bil ghamam. Apabila nanti langit itu pecah, kemudian keluar asap putih, maka turunlah malaikat yang banyak dari langit. Jadi langit itu sekarang tempat malaikat. So Allah itu di mana? Pilihlah mana satu tadi. Nak sebut fis sama tidak akan jadi kafir. Nabi SAW mengakui orang yang mengatakan fis sama beriman. Tetapi hakikat dia orang yang mengatakan tuh, ini saya nak bagi tahulah. Sebab ini biasa jadi perbincangan yang perdebatan dalam masyarakat kita kan. Orang mengatakan, oh orang yang mengatakan Allah tuh di aras, itu dia telah menyerupakan Allah dengan makhluk. Mereka kata sebab apa? Sama-sama bertempat. Sedangkan orang yang mengatakan Allah di aras pun ataupun fis sama, mereka itu bila kaifin, tanpa mereka sebut macam mana cara duduknya, macam mana dia di mana, bila kaif. Mereka sebut fis sama hanya kerana beriman dengan ayat Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada juga dalam dalam tauhid Asy'ariyah. Asy'ariyah ni yang sifat 20, wujud qidam baqa mukhalafatul hawadits kamu binat suhadan yang dirad Quran sampai seterusnya. Saya belajar tauhid Asy'ariyah 7 tahun. Saya belajar. Jadi kalau mereka mengatakan Allah la yahtaj ilal makan, Allah tidak memerlukan tempat. Betul, memang Allah tidak pernah berhajat kepada tempat itu. Sebab tak mungkin Allah berhajat kepada makhluk. Tak mungkin Allah berhajat kepada makhluk. Jadi kata anzalna ini memang bermakna turun. Sebab itu lauhum mahfuz ini lalu ke Baitul Izzah, sama'id dunia, langit dunia itu memang ada di atas. Dan langit itu kenapa disebut ada langit dunia? Langit dunia maksudnya langit pertama. Sebab memang dalam Quran Allah SWT sebut langit itu ada 7. Alladzi khalaqa sab'a 7. Samawatin tibaqa. Allah kuatkan dengan perkataan tibaqa. Maksudnya berlapis-lapis. Jadi anzalna ini adalah turun, dan turun itu dari atas. Oke, kita teruskan. Sampai mana tadi? Oke, jadi Quran itu turun dari langit dunia. Kalau kita sebut tempat Makkah, Madinah, kepada Nabi SAW lah. Kepada Nabi SAW itu secara munajjaman, secara berangsur-angsur dalam masa lebih kurang 23 tahun. Ayat pertama diturunkan Allah Subhanahu wa taala adalah firman Allah Subhanahu wa taala yang terdapat dalam surah Al-Alaq. Ayat pertama turun, surah pertama turun 5 ayat surah Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Yang terakhir turun ayat apa? Ayat yang terakhir turun ada khilaf di kalangan ulama. Setengah mengatakan surah Al-Maidah ayat 3. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Tetapi ada pendapat yang lebih kuat lagi mengatakan bahwa ayat terakhir turun adalah surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ayat yang ke-281, Allah berfirman,
wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Itu ayat terakhir turun. Sebenarnya kedua-dua ini tak ada masalah. Surah Al-Maidah ayat 3 tu, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina, itu menunjukkan bahawa tidak ada lagi hukum hakam syariat yang turun selepas ayat itu. Al-Maidah ayat 3 ini turun ketika Nabi wukuf di Arafah pada haji wada', haji terakhir Nabi SAW melaksanakan haji. So ayat yang turun selepas itu sehingga Nabi SAW wafat, tidak ada lagi kata ulama yang membicarakan tentang halal haram. Tetapi ayat masih ada turun. Salah satunya Al-Baqarah 281, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Okay. Itu ayat terakhir turun. Okay. Jadi Al-Quran itu dia ada tempat. Okay. Kemudian ini kalau kita sebut tempat ya. Kemudian Quran itu selepas diturunkan Allah dari Lauhul Mahfuz Baitul Izzah, kemudian ke tempat Makkah Madinah ataupun kepada Nabi Muhammad SAW, asalnya diturunkan Quran ini pertama ke dalam hati Nabi Muhammad SAW. Ke dalam hati Nabi Muhammad SAW diturunkan dengan berbagai-bagai cara. Ada nanti kadang-kadang wahyu itu datang, Jibril menampakkan wajah dia. Ada kadang-kadang wahyu itu datang disebutkan kasal salatil jaros, seperti suara lonceng, sehingga kan itu menakutkan bagi Nabi SAW sampai berpeluh Nabi SAW apabila datang wahyu itu. Jadi Nabi menerima wahyu itu bukan dengan tersenyum, tidak. Nabi itu ketakutan. Dan saya tak cerita lagi lah pertama kali turun tu macam mana Nabi SAW ketakutan, Iqra, Iqra, sampai dia lari ke rumah Khadijah, ke rumah istri Nabi SAW. Kalau kita tengok sekarang, Nabi itu lari dari Jabal Nur, jauhnya. Dan zaman itu bayangkan, rasanya belum ada tangga itu. Kan? Jadi Masya Allah. Okay. Pada Nabi kita Muhammad SAW. Kemudian yang terakhir nanti ini menjadi mushaf. Dijadikan mushaf. Inilah yang menjadi mushaf Al-Quran. Zaman Nabi SAW Al-Quran itu dituliskan. Kemudian pada zaman Abu Bakar radhiyallahu taala anhu dituliskan lagi ataupun dikumpulkan. Kemudian sekali lagi pada zaman Utsman ibn Affan radhiyallahu taala anhu. Okay. Kemudian Allah SWT sebutkan Inna anzalnahu, sesungguhnya kami turunkan Quran itu. Maksudnya yang pertama kali, 5 ayat pertama Al-Alaq. Fi lailatul qadar. Fi lailatul qadar. Pada malam Al-Qadar. Allah menekankan dekat sini perkataan lailah. Lailah apa maksudnya? Malam. Allah tidak sebutkan nahar. Jadi kalau disebut malam, jangan sebut siang lagi. Malam itu itulah yang gelap tu. Okay. Lailah maksudnya malam. Ulama membincangkan ini. Kenapa Allah SWT sebut lailah dan kenapa Al-Quran itu diturunkan pada waktu malam? Kenapa Allah memilih Quran itu pertama kali turun pada waktu malam, tidak pada waktu siang? Kan? Alasannya adalah disebabkan pada waktu malam itu adalah disebutkan li'anna al-laila huwa zamanus salihin al-qa'imin ar-raki'in as-sajidin. Sebab pada waktu malam itu adalah waktu orang-orang salih untuk beribadat kepada Allah, sujud kepada Allah, rukuk kepada Allah. Orang-orang terdahulu juga seperti itu, orang-orang salih terdahulu. Kita tahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum menerima wahyu 5 ayat pertama surah Al-Alaq, apa yang Nabi lakukan? Yatahannasu fi ghari Hira. Nabi SAW bertahannus. Bertahannus ni maksudnya adalah beramal ibadat. Nabi SAW di gua Hira. Maka pada waktu malam itu adalah waktu yang spesial bagi orang-orang salih. Mereka beramal ibadat. Sehingga kan Quran ini pun diturunkan Allah pertama kali pada waktu malam. Dan dalam Quran Allah SWT sebutkan banyak ayat yang menjelaskan bahawa orang-orang salih itu pada waktu malam tidak dihabiskan untuk tidur.
Antaranya Allah sebut dalam surah As-Sajdah kan, tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfikun. Lambung mereka itu kata Allah jauh daripada tempat tidur. Maknanya tidak berbaring. Allah SWT berfirman juga dalam surah Al-Isra ayat 79, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Kemudian ada lagi Allah berfirman dalam surah Az-Zariyat, kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Pada waktu malam itu mereka tak banyak tidur. Mereka lebih banyak menghabiskan beramal ibadat. Sehingga kan itulah salah satu alasannya Allah memilih Quran itu pertama kali turun fi lailah, pada waktu malam. Pada waktu malam, bukan pada waktu siang. Oke. Oke, kemudian Allah sebutkan kata Al-Qadar. Fi Lailatul Qadar. Allah buat kata Al-Qadar itu dalam bentuk isim ma'rifah. Tidak dibuat dalam bentuk isim nakirah. Kalau sekiranya dibuat bentuk isim nakirah, macam mana bentuk dia? Inna anzalnahu fi lailati qadarin. Tetapi Allah buat dalam bentuk isim ma'rifah, ada alif lam dia, mu'arraf bi al, kan? Fi lailatil qadar. Apa beza antara nakirah dengan ma'rifah? Kalau nakirah tu simpelnya lah, dia umum. Kalau contoh saya sebut baitun, semua rumah tu bait. Tapi kalau saya kata al-bait, itu rumah tertentu. Okay? Soal qadar ini, Allah seolah-olah memberikan message kepada kita, menyampaikan message-nya kepada kita bahwa malam itu bukan malam yang biasa, tetapi malam yang spesial. Malam yang spesial. Sehingga kan Allah menggunakan bentuk isim ma'rifah. Al-Qadar. Apa yang dimaksudkan dengan malam Al-Qadar tu? Apa yang dimaksudkan dengan Al-Qadar tu? Kita biasa menyebut malam Lailatul Qadar kan. Apatah lagi 10 akhir Ramadan ni, memang biasalah ya, kita sebutkan. Apa yang dimaksudkan dengan Al-Qadar tu? Al-Qadar ni paling kurang dia punya 3 makna. Maksud Al-Qadar itu paling kurang ada 3. Yang pertama maksud Al-Qadar ialah Asy-Syaraf. Asy-Syaraf maknanya mulia. Dzu syaraf, yang mempunyai kemuliaan. Ataupun Al-Makanatul Aliyah, punya kedudukan yang tinggi. Itu maksud Al-Qadar pertama. So kalau kita terjemah, Lailatul Qadar adalah malam yang mempunyai kemuliaan. Itu maksudnya. Yang pertama. Yang kedua, ulama menyebutkan antara maksud Al-Qadar itu adalah tatbiq. Apa dia tatbiq ini? Tatbiq maksudnya adalah sempit. Maksud adalah sempit. Antara maksud kata qadar dalam Quran itu adalah sempit. Contohnya seperti yang baru kita bincangkan dalam surah Al-Fajr sebelum ini kan. Allah sebutkan, فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا بَتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنْ وَأَمَّا إِذَا مَا بَتَلَاهُ فَقَدَرَ. So maksud faqadara dekat situ adalah sempit. Kemudian ada lagi disebut Allah dalam surah Al-Isra ayat 30, Inna rabbaka yabasutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Sungguhnya Allah Tuhanmu yabasutur rizqa, melapangkan rezeki, liman yasha' kepada orang yang Allah kehendaki, wa yaqdir, dan Allah sempitkan. Jadi antara maksud malam Lailatul Qadar itu adalah malam yang sempit. Oh, so sempit itu macam mana? Maksudnya ulama menjelaskan kenapa disebut dia malam yang sempit. Salah satu alasan ulama, sebab pada waktu malam itu malaikat turun sangat banyak ke bumi ini. Tidak ada satu malam pun yang paling banyak malaikat di bumi ini melainkan pada malam Lailatul Qadar, sehingga ketika itu bumi ini sempit, kata ulama. Itu maksud dia yang kedua. Maksud yang ketiga adalah maksud Al-Qadar ini bermakna takdir. So kalau kita terjemah, malam di mana Allah menetapkan takdir. Malam di mana Allah menetapkan takdir. Pada malam Lailatul Qadar itu Allah Subhanahu wa taala menetapkan takdir
takdir hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya di apa? Allah berfirman dalam surah Ad-Dukhan. Allah berfirman dalam ayat 3 surah Ad-Dukhan, "Fiha yufraqu kullu amrin hakim." Fiha, pada waktu malam itu. Maksudnya pada malam Lailatul Qadar itu yufraqu, dijelaskan. Yufraqu dekat sini bukan dipisahkan maksudnya, tapi dijelaskan. Dijelaskan kullu amrin, semua urusan, hakim, yang mempunyai hikmah, yang mempunyai kebijaksanaan. Maka takdir itu ulama menjelaskan ada beberapa macam takdir. Ada yang disebut dengan takdir azali. Maknanya takdir azali ini sebelum lagi kita dicipta Allah telah tetapkan takdir kita. Ada hadis menyebutkan 50.000 tahun sebelum Allah cipta makhluk, Allah telah tetapkan takdir masing-masing. Ada yang disebut dengan takdir umuri, takdir sepanjang hayat kita. Umuri. Bila dia takdir itu ditetapkan ketika kita berumur 120 hari dalam kandungan. Kan? Bikats birizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqiun aw sa'id. Ada 4. Itu ditetapkan ketika kita berada dalam kandungan berumur 120 hari. Ada datang malaikat menuliskan takdir kepada kita tentang rezeki kita, ajal kita, amal kita, surga ataupun neraka. Dituliskan. Ada yang disebut dengan takdir tahunan. Takdir tahunan itu kata ulama itulah yang dituliskan pada malam Lailatul Qadar. Pada malam Al-Qadar tu. Malam Allah tetapkan takdir. So pada waktu malam tu Allah tetapkan takdir kita. Allah berfirman dalam surah Ad-Dukhan tadi, "Fiha yufraqu kullu amrin hakim." Jadi antara maksud Al-Qadar itu adalah malam takdir. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala membuat nama lain kepada malam Al-Qadar itu. Ada disebut Allah malam Al-Qadar pada surah Al-Qadar ini, tetapi pada surah lain, pada surah Ad-Dukhan Allah sebut malam Al-Qadar itu disebut dengan Lailatul Mubarakah, fi Lailatin Mubarakah. Disebut dengan malam yang diberkati ataupun Lailatul Mubarakah. Tetapi ini tidak begitu masyhur. Yang paling banyak biasanya kita sebut Lailatul Qadar. Sebab Nabi SAW pun sebut dalam hadis dengan perkataan Al-Qadar kan. Allah berfirman dalam surah Ad-Dukhan itu ayat 2, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah." Sesungguhnya kami turunkan Quran itu kata Allah pada malam yang diberkati. Jadi pada malam itu, malam Lailatul Qadar itu adalah satu malam yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa maksud berkah? Kita biasa menyebut berkah ataupun ada orang menyebut berkat. Kalau orang Jawa dia pergi ke kenduri, balik daripada situ dia bawa nasi, dia kata itu nasi berkat. So, maksud berkah itu apa? Antara maksud berkah itu ialah kathratul khair ataupun ziyadatul khair, bertambah kebaikannya. Itu disebut berkah. Ada orang ditambahkan Allah umur dia dan bertambah kebaikan dia, amal dia, maka itu disebut umur yang berkah. Ada orang diberi Allah dia rezeki, dengan rezeki itu dia banyak dapat buat kebaikan, itu disebut dengan rezeki yang berkah. Ada orang diberi Allah kesehatan, dengan kesehatan itu dia banyak buat kebaikan, itu disebut berkah. Ada orang ada ilmu, diberi Allah ilmu, kemudian diberi Allah dia kekuatan untuk mengamal dan mengajarkannya, memudahkan orang lain, maka itu disebut ilmu yang berkah. Jadi malam Lailatul Qadar itu antara nama lainnya Allah sebut dalam Quran adalah Lailatul Mubarakah ataupun Lailatul Mubarakah, malam yang diberkati. Oke, seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 2. "Wa ma adraka ma Lailatul Qadar." Dan tahukah kamu apa itu malam Al-Qadar? Apa itu malam kemuliaan? Ini kita sudah pernah bincangkan perkataan wa ma adara. Wa ma adara ini bentuk istifham. Istifham yadullu ala tafkhim wa ta'zim. Wa ma adara itu bentuk istifham. Istifham itu maksudnya kata tanya. Okey. Wa ma adraka. Wa ma adraka ini bentuk istifham
Tetapi istifham litafkhim. Litafkhim dan ataupun litta'zim. Untuk mengagungkan, membesarkan. Dalam Quran kita akan jumpa ada perkataan wa ma adraka dengan ada juga wa ma yudrika. Apa bezanya? Ini kebiasaannya. Kalau Allah bertanya dengan menyebutkan wa ma adraka dan tahukah kamu, biasanya selepas itu Allah bagi jawaban. Allah bagi jawaban. Contoh kalau digunakan wa ma adraka. Wa ma adraka ma yaumuddin summa ma adraka ma yaumuddin yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzin lillah. Itu jawabannya. Ada juga Allah berfirman dalam Quran contohnya al-haqqatu mal haqqah wa ma adraka mal haqqah. Lepas itu Allah jawab. Ada lagi Allah menyebutkan wa ma adraka mal qari'ah. Lepas itu Allah jawab yauma takunun nasu kal jibal yauma yakunun nasu kal farashil mabathus wa takunul jibalu kal ihnil manfus. Ada jawabannya. Tetapi kata ulama, kalau Allah sebut dalam Quran perkataan wa ma yudrika, lepas itu tak jumpa jawabannya. Allah tak sebut seperti wa ma adraka. Nah, itu antara beza dia. Okay. Apabila Allah menyebutkan wa ma adraka, ini maksudnya litabkhim wa ta'zim, untuk membesarkan, untuk mengagungkan. So apabila Allah ingin menyebut suatu khabar itu yang penting, yang luar biasa, Allah biasa akan menggunakan wa ma adraka. Setiap apa yang Allah sebut selepas kata wa ma adraka dalam Quran itu semua hal-hal perkara yang besar, perkara yang penting. Maka ini memberikan pemahaman bagi kita, apabila Allah nak sampaikan tentang Lailatul Qadar itu kepada kita, Allah awali dengan perkataan wa ma adraka, menunjukkan betapa mulianya, betapa pentingnya, betapa agungnya malam Al-Qadar itu. Sehingga kan apabila Allah nak sebut, Allah gunakan wa ma adraka. Nah, jadi ini salah satu pertanda bahwa malam itu malam yang mulia. Jadi Allah tarik perhatian kita supaya betul-betul memperhatikan malam Lailatul Qadar itu. Kalau ada orang tidak memperhatikan, maka dia tak paham ayat ini. Ini salah satu memberikan pemahaman kepada kita. Mestinya kita yang ada akal nih, Allah dah sebut wa ma adraka, mestinya kita betul-betul peduli dengan malam Al-Qadar itu. Mestinya betul-betul kita cari, kita berusaha dengan semampu kita. Sehingga kan Aisyah radhiyallahu taala anha katakan, Nabi SAW yajtahidu fil ashril awakhir. Nabi itu berijtihad. Apa ijtihad? Ijtihad itu maksudnya mengerahkan semua kemampuan kita. Mengerahkan semua kemampuan kita untuk melakukan sesuatu. Itu disebut ijtihad. Nabi seperti itu apabila masuk 10 akhir Ramadan. Sehingga kan disebutkan Nabi itu apabila masuk 10 akhir Ramadan, apa yang Nabi SAW lakukan kata Aisyah? Yang pertama, ahya lailaha. Nabi akan hidupkan malam itu. Nabi tak habiskan malam 10 akhir Ramadan itu dengan tidur. Tetapi Nabi habiskan dengan beramal ibadat. Antara amal ibadat Nabi yang paling masyhur kita dengar adalah iktikaf kan. Ada juga sembahyang, ada juga membaca Quran. Kemudian yang kedua, apa yang Nabi SAW lakukan? Wa aiqadha ahlahu. Nabi bangunkan ahli keluarga Nabi. Jadi khususnya kepada suami-suami, coba bangunkan ahli keluarga. Kalau suami tak bangun, istri boleh bangunkan. Istri pun boleh bangunkan. Tentang hadis Nabi tentang solat tahajud kan, seorang istri pun boleh siram suami dia kalau tak bangun untuk solat tahajud. Okay. Tapi hati-hati, lepas tu tak teguran 3 hari kan, tak saling menyapa 3 hari. Oh dua-dua tak bangun. Itu kena buat alarm lah banyak kali supaya terbangun. Okay. Itu yang Nabi SAW lakukan kedua. Kenapa Nabi SAW, ulama bincangkan, kenapa Nabi SAW sampai membangunkan ahli keluarga Nabi? Sebab malam itu adalah malam yang sangat penting, sehingga kan Nabi tak mahu terlepas ahli keluarga Nabi.
Kalaulah kita sayang dengan ahli keluarga kita, kita nak sama-sama masuk ke dalam syurga, sama-sama nak mendapatkan kebaikan, maka bangunkanlah mereka untuk sama-sama beramal ibadat. Yang ketiga, apa yang Nabi SAW lakukan? Washadda mi'zarahu. Nabi SAW akan mengencangkan, menguatkan ikatan kain Nabi SAW. Maksud hadis ini, ulama menjelaskan dua. Satu, Nabi tidak berhubungan suami istri pada 10 akhir Ramadan. Ini tidak bermakna haram, tetapi Nabi lebih sibuk beramal ibadat. Okey. Kemudian maksud yang kedua kata ulama, Nabi betul-betul mempersiapkan diri, untuk malam itu. Sehingga kan Ibnu Rajab Al-Hambali mengatakan, apabila kita nak dapatkan malam Al-Qadar tu, maka sebelumnya kita disunnahkan mandi dulu. Tapi ini bukanlah ada hadis dia. Ibnu Rajab Al-Hambali sebut, kita sebaiknya mandi dahulu, membersihkan badan, memakai pakaian yang bagus, kemudian pakai minyak wangi mungkin supaya kita wangi, barulah kemudian pergi untuk i'tikaf beramal ibadat pada malam-malam 10 akhir daripada bulan Ramadan itu. Okay. So maksud wa ma adraka ma lailatul qadar ini menggambarkan betapa agungnya Al-Qadar itu, betapa mulianya malam Al-Qadar itu. Pada ayat ketiga, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang keagungan dia itu. Tadi kita sebut apabila Allah awali dengan perkataan wa ma adraka, itu maksudnya perkara yang sangat penting, perkara yang sangat agung. Ayat 3 Allah jawab perkataan wa ma adraka. Allah jawab soalan wa ma adraka dengan jawaban yang sangat agung. Apa dia jawaban yang sangat agung tu? Allah sebut pada ayat 3, Lailatul Qadari khairum min alfi syahri. Malam Al-Qadar itu adalah lebih baik daripada 1000 bulan. Luar biasa. 1000 bulan itu berapa lama? 83 tahun 4 bulan. Ulama menjelaskan, ada ulama dia hadkan, dia bandingkan antara satu malam dengan 83 tahun 4 bulan. Tetapi setengah ulama mengatakan dekat situ ada disebut dengan khairum min alfi syahrin, kan? Lebih baik daripada alfi syahr. Alf ini maksudnya 1000. Setengah ulama dia membandingkan satu malam berbanding dengan 83 tahun 4 bulan ataupun yang 1000 bulan tu. Tetapi setengah ulama mengatakan tidak terhad dengan 83 tahun 4 bulan tu ataupun 1000 bulan tu. So perkataan alfu dekat sini apa? Kata ulama, ini kebiasaan orang Arab. Apabila mereka nak sebut jumlah yang banyak, khususnya zaman dahulu, mereka hanya akan mengatakan perkataan alf. Itu jumlah terbanyak yang ada pada mereka. Sehingga kan apa? Sehingga kan orang-orang yang menghidupkan malam itu, mereka boleh mendapatkan ganjaran yang berlipat-lipat kali ganda. Boleh mendapatkan ganjaran yang berlipat-lipat kali ganda, mungkin boleh mencapai sampai ukuran 83 tahun 4 bulan, dan mungkin lebih daripada itu. Mungkin lebih daripada itu. Sehingga kan salah satu jaminan Nabi SAW, apabila ada orang yang menghidupkan malam malam Al-Qadar tu, Allah SWT akan ampunkan semua dosa-dosa dia yang telah lalu. Man qama lailatal qadari imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah ampunkan dosa-dosa dia yang telah lalu. So bila malam Al-Qadar tu, bila terjadi malam Al-Qadar, yang pertama malam Al-Qadar itu adalah ada pada bulan Ramadan saja. Itu yang pertama. Dalilnya apa? Al-Baqarah 185. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an. Pada bulan Ramadan diturunkan Al-Quran, kata Allah. Kemudian pada surah ini disebutkan pada malam Lailatul Qadar, pada malam Al-Qadar. Maka malam Al-Qadar itu berada pada bulan Ramadan. Itu yang pertama. Yang kedua, pada malam Al-Qadar itu bila dia? Ada orang kita, biasa kita buat nuzul Quran 17 Ramadan. Kadang-kadang dalam masyarakat kita kan, kita buat nuzul Quran, memperingati nuzul Quran pada 17 Ramadan. Adakah Quran turun pada 17 Ramadan? Adakah Lailatul Qadar itu 17 Ramadan? Tidak.
So macam mana pendapat yang mengatakan 17 Ramadan tu Quran turun? Memang ada pendapat ulama mengatakan 17, tetapi pendapat itu tidaklah begitu kuat. Sebab apa? Bercanggah dengan dalil yang jelas dan sharih dari Quran dan hadis. So macam mana kalau orang memperingati nuzul Quran 17 Ramadan? Tak ada masalah. Dia nak peringati di luar bulan Ramadan pun tak ada masalah. Sebab isi ceramah dia menceramah tentang Quran turun kan. Tak kisahlah bila-bila masa ceramah je lah. Terkecuali dia buat ritual amalan khusus. Mungkinlah pergi dia masuk ke gua kan seperti Nabi. So itu tak ada dalil dia lah. So Lailatul Qadar ini yang Allah sebut khairum min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. Bila dia? Nabi SAW, kalau kita tengok hadis, ada beberapa riwayat menyebutkan bila dia. Yang pertama, Nabi SAW sebut secara khusus fil ashril awakhir. Ini yang pertama. Nabi sebut secara umum fil ashril awakhir, pada 10 akhir Ramadan. 10 akhir Ramadan. Tak kisahlah genap ganjil, genap ganjil, genap ganjil. Janji 10 akhir. Sebab itu Nabi pun tak pilih-pilih 10 akhir tu. Nabi tak pilih-pilih malam-malam ganjil saja untuk iktikaf. Tetapi 10 tu memang Nabi memang iktikaf penuh. Yang pertama. Yang kedua, Nabi SAW ada mengkhususkan malam-malam ganjil. Nabi SAW mengkhususkan ada malam-malam ganjil. Nabi SAW sebut, taharrawha fil witri minal ashril awakhir min Ramadan. Carilah dia Lailatul Qadar itu pada witr, pada malam yang ganjil, daripada 10 akhir Ramadan. Tetap 10 akhir Ramadan, tetapi malam-malam ganjil dia 21, 23, 25, 27, 29. Dikhususkan Nabi SAW. Ada lagi hadis Nabi SAW mengkhususkan malam-malam tertentu. Contohnya Nabi SAW menyebut fa'altamisuha fit tasi'ah awis sabi'ah awil khamisah. Carilah dia pada 9 akhir tu, ataupun 7 yang terakhir, ataupun 5 terakhir daripada bulan Ramadan. Ini disebutkan waktu tertentu. 9 akhir, 7 akhir, ataupun 5 yang terakhir. Okay? Ada riwayat dia seperti itu. Kemudian ada lagi menyebutkan riwayat yang lebih khusus, yaitu malam yang ke-27. Secara khusus malam yang ke-27. Ada sahabat Nabi SAW bermimpi juga melihat Lailatul Qadar itu, dan itu pada malam yang ke-27. Jadi antara tanda Lailatul Qadar itu, kata ulama, salah satunya seseorang boleh bermimpi dia nampak Lailatul Qadar itu. Tetapi ini tidaklah kepada semua orang. Kalau macam saya mungkin yang banyak dosa, tak boleh lah. Ini mungkin orang-orang tertentu. Ada yang diberi Allah mereka kelebihan. Ada sahabat Nabi bermimpi. Ibnu Mas'ud rahimahullah ta'ala menyebutkan, dia bersumpah, dia kata, Wallahi alladhi la ilaha illa ghairuh, kata Ibnu Mas'ud, demi Allah yang tiada Tuhan kecuali Allah, innaha lailah, sesungguhnya Lailatul Qadar itu adalah pada malam 27, pada malam yang ke-27. Kata Abdullah bin Mas'ud, betul. Kata Abdullah bin Mas'ud, dia berkata itu pada malam yang ke-27. Orang bertanya, kenapa engkau kata pada malam 27, wahai Abdullah bin Mas'ud? Dia menjawab, dia kata tandanya ialah inna syamsa takhruju fi sabihatiha wa la syu'a laha. Sebab saya tengok matahari terbit pada waktu pagi dia tu, dia kata la syu'a. La syu'a ni maksudnya tidak ada sinar cahaya yang tajam. Itu salah satu tanda Lailatul Qadar itu dari alam ni boleh kita tengok. Tengoklah pada waktu pagi tu, tapi jangan tu cari. Kalau itu yang kita cari malam tu kita tak dapat kan. Nampak-nampak dah lewat dah. Dah habis Lailatul Qadar kan. Jadi pada waktu pagi tu Nabi SAW kata akan nampak matahari itu la syu'a. Dia tidak ada cahaya ataupun sorotan yang tajam. Tetapi dia tetap terang, cumanya tidak tajam cahaya dia seperti biasanya. Tetapi ini susah juga kita kan. Pagi-pagi kita pun bukannya selalu perhati matahari kan. Jadi ini salah satu tanda dari alam yang boleh untuk kita ketahui. Kemudian
Ada analisis yang dibuat ulama. Jadi yang menulis tafsir ini, dia saya tengok lebih cenderung mengatakan malam Al-Qadar itu malam ke-27. Jadi dia buatlah satu analisis. Analisisnya itu apa? Dia sebut. Dia sebut dekat sini, Lailatul Qadar 9 ahruf. Dia kata. Lailatul Qadar itu dia kata ada 7 huruf. Kemudian takarrarat 3 marrat fi hadhihi surah, dan itu terulang 3 kali pada surah ini, dia kata. Kemudian dia sebut wa idza duribal adad, apabila itu nanti dikalikan lagi jumlah dia, nanti pada akhirnya dia buatlah analisis, panjang analisis dia. Pada akhirnya nanti itu menjadi 27. Jadi yang penulis ini saya tengok dia lebih cenderung menyatakan 27. Tetapi saya tidaklah menghadkan itu 27. So, macam mana kita memahami tentang riwayat-riwayat Nabi SAW? Saya lebih suka cara memahami dan bacanya. Bagi kita yang ada kemampuan, yang ada kesanggupan, tak payahlah pilih-pilih. Ganjil genap, hentam je lah tiap-tiap malam. Memang itulah saya sarankan untuk kita semualah, termasuk kepada saya. Mungkin pada bulan-bulan lain, pada hari-hari lain kita kadang-kadang solat tahajud, kadang tak solat tahajud. Saya ajak kita semua pada 10 akhir Ramadan ini, jangan pernah tinggalkan tahajud. Jangan pernah tinggalkan tarawih. Jangan pernah tinggalkan tilawah. Jangan pernah tinggalkan doa. Tak kisahlah itu malam genapkah, malam ganjilkah. 20, 21, 22, 23, 24, 25 sampai seterusnya. Jangan pernah tinggalkan. Kurangkanlah tidur. Kurangkanlah tidur kita. Paling kurang mungkin ada di antara kita tak sangguplah iktikaf pergi ke masjid kan. Seperti Nabi SAW dahulu. Paling kurang khususnya kepada lelaki, perempuan pun boleh iktikaf. Tak ada masalah. Khususnya pergilah, mungkin katalah kita tidur malam pukul 3 bangun, pergilah ke masjid. Dapat juga lah iktikaf kan. Niat iktikaf, kemudian solat dekat situ. Sekarang ni surau masjid kita pun dah banyak buat tahajud bersama kan, tahajud secara berjamaah kan. Imam-imam dia bagus, pergilah di situ. Nak solat sendiri, ada orang dia tak suka berjamaah, buat sendiri tak ada masalah. Buat sendiri juga boleh, tak ada masalah. Jamaah juga tak ada masalah, tak ada isu. Nak jamaah kena ini. Cuma kalau kita pergi jamaah ada plus dia sikit. Nanti ada sahur free. Jadi bagus pergi. Okay. Kemudian, tetapi mungkin ada di antara orang ni, dia paksa pun tak boleh. Maka paling kurang ambillah malam-malam ganjil saja. Daripada tak ada lah kan. Nak ambil semua 10 tu, dia memang tak boleh. Manalah kita tahu dia ada keperluan khusus kan. Ambillah paling kurang malam ganjil tu. 21, 23, 25, 27 dan last 29. Ada orang yang ni pun tak sanggup. Tak tahulah, mungkin hidup dia teruk sangat kan. Maka paling kurang ambillah, Nabi SAW kata 9 akhir, 7 akhir ataupun 5 akhir. Tak sanggup juga yang ni, option terakhir. Paling kurang malam ke-27 tu lah. Manalah tahu kan. Kalau malam raya jangan, tak ada. Malam raya tu dia bukan Ramadan lagi. Itu dah masuk Syawal. Terbenam saja matahari petang tu, itu bukan Ramadan lagi. Itu dah masuk Syawal. Sebab itu kita sunnah takbir. Sunnah takbir. Jadi carilah tu untuk Lailatul Qadar tu. Macam mana kita nak tahu sebenarnya Lailatul Qadar ini sesuatu perkara yang disembunyikan Allah. Kenapa Allah menyembunyikan Lailatul Qadar itu? Salah satunya kata ulama, hikmahnya supaya kita bersungguh-sungguh mencari. Kalau contoh Allah dah bagi tahu malam 27, malam 25, kita semua tidur malam selain itu. Malam tu saja kita bangun. Maka sebab itu Allah nak kita bersungguh-sungguh cari. Sebab tu bahasa hadis Nabi pun taharruha, cari dia. Cari Lailatul Qadar itu. Sama seperti kematian kita, Allah Subhanahu Wa Taala sembunyikan. Supaya apa? Salah satu hikmahnya kita bersungguh-sungguh sepanjang hayat ni. Kalau contoh Allah beritahu, kamu hidup
60 tahun, kamu mati 5 bulan, hari sekian, tarikh sekian, jam dia jam sekian, menit sekian. Oh, seminggu sebelum itu barulah kita beramal ibadat kan. Tetapi sengaja Allah SWT sembunyikan supaya kita bersungguh-sungguh. Cumanya kalau kita tengok hadis-hadis Nabi SAW, ada beberapa hadis Nabi SAW yang menjelaskan tentang tanda-tanda Lailatul Qadar itu. Kalau kita tengok dari alam ini, dari alam ini boleh kita rasakan. Tetapi ini juga macam susah juga rasanya untuk merasakan tanda-tanda dia ini. Salah satunya Nabi SAW sebut dalam riwayat hadis Ibnu Khuzaimah, Nabi SAW sebut Lailatul Qadri Lailatul Samha. Malam Lailatul Qadar itu, kata Nabi, malam Al-Qadar itu adalah malam yang penuh dengan kemudahan, malam yang penuh dengan kebaikan. Ulama menjelaskan pada malam Lailatul Qadar itu ataupun pada malam Al-Qadar itu, hamba-hamba Allah yang beriman nih, dia akan rasa lapang dadanya. Dia rasa macam lapang dada tuh. Jadi nanti ini mungkin mudah dirasai orang yang banyak hutang. Biasa dia pening tiap hari kan dia memikirkan hutang. Sekali malam tuh, kenapa aku tak terpikir dengan hutang? Maksudnya kata ulama, ini salah satu malam yang samhah, penuh ketenangan, lapang dada kita rasa oke lah malam tuh. Itu salah satu. Tapi ini pun macam susah sikit lah untuk nak merasakan. Kemudian Nabi SAW kata, la harrah wa la baridah. Udara pada malam itu tidak panas dan tidak sejuk. Jadi 10 malam akhir ni matikan aircon dekat rumah. Tak, maksudnya ni udara ini mungkin ini boleh kita rasakan kalau mungkin kita di luar rumah, kan? Kalau kita sekarang di rumah semua ada kipas, ada aircon. Lailatul Qadar tak Lailatul Qadar sejuk kan. Jadi ini malam ni salah satu udara dia, udara alam ni Allah buat la harrah wala baridah. Nabi SAW kata, dia tidak akan panas dan tidak pula terlalu sejuk. Jadi dia mu'tadil, pertengahan. Okay. Dan udara di surga juga seperti itu. Udara di surga juga tidak panas dan tidak sejuk. Tidak terlalu panas dan tidak terlalu sejuk. Oke, kemudian ada hadis riwayat Imam Muslim. Ini salah satu hadis yang menyatakan tadi saya sebut malam yang ke-27. Nabi SAW sebut hiya lailatu sabiha 27. Malam itu adalah malam yang cerah. Itu salah satu ciri dia. Malam yang cerah. Malam Lailatul Qadar itu adalah malam dia itu cerah. Sehingga kan ada ulama menjelaskan ataupun hadis lain menjelaskan dia seperti ada bulan, tetapi tak ada bulan. Cuma dia macam terang. Malam itu cukup terang. Walaupun tak ada bulan. Cukup terang. Itu salah satu tanda dia dari alam yang boleh kita tahu. Kemudian Nabi SAW sebut 27, itulah malam yang ke-27 daripada bulan Ramadan maksudnya. Wa amaratuha an tadlu'a asy-syamsu fi sabihati yaumiha bayda'a la syu'a laha. Kemudian Nabi kata, dan antara tandanya adalah pada waktu paginya matahari akan terbit, kemudian matahari itu akan terbit dengan cahaya yang putih bayda', tetapi la syu'a laha. Dia tidak ada sinar dia yang tajam yang menyorot. Ulama ini menjelaskan kenapa pada waktu pagi itu yang malamnya turun malam Al-Qadar itu terjadi malam Al-Qadar. Kenapa matahari pada waktu pagi itu tidak bersinar tajam dia? Salah satu sebabnya kata ulama, ini ulama yang berpendapat, sebab pada waktu pagi itu malaikat sangat banyak naik sehingga mereka boleh menghalang cahaya matahari itu. Memang sangat banyak pada waktu malam itu turun malaikat. Okay, ada lagi tanda yang seterusnya. Nabi SAW sebut annaha, ini dalam hadis riwayat Imam Ahmad, annaha safiyatun baljah. Sungguhnya antara tanda Lailatul Qadar itu adalah malam yang cerah dan terang. Sehingga kan ada ulama juga menyebutkan malam itu tidak akan ada angin yang terlalu kuat pun tidak ada hujan yang terlalu kuat. Itu malam yang cerah dan malam yang terang. Ka'anna fiha qamar, seolah-olah ada bulan. Tetapi tidak ada bulan. Sakinah saja, malam itu adalah malam yang tenang, sakinah. Malam yang nyaman, malam yang tenang.
Okey, kemudian la barda fiha wala har, tidak panas dan tidak sejuk dan tidak panas, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini antara tanda-tanda malam Al-Qadar itu kalau kita boleh perhatikan dari alam semesta ini, ciptaan Allah SWT ini. Adapun yang orang-orang kadang-kadang mengatakan, waktu kecil saya orang kata kalau turun Lailatul Qadar itu sungai dia kata akan membeku, kemudian pokok sujud, itu tak adalah. Akhirnya orang-orang kampung pun dia tengok pokok je malam-malam tu, bukan dia ibadat. Jadi sebenarnya kalau bagi saya lah, tanda ni biarlah dia sebagai tanda. Yang paling penting bagi kita, walaupun kita nampak tanda ni, kalau kita tak beramal ibadat, apa guna dia? Maka tak payah, bagi saya lah, tak payah terlalu menghabiskan masa. Oh malam ni panas sejuk, tak payah. Malam ni terang ke gelap, tak payah. Paling penting beramal ibadat. Paling penting beramal ibadat. Ulama menyebutkan paling kurang sembahyanglah 2 rakaat pada waktu malam itu. Kalau kita sembahyang 2 rakaat saja pada waktu malam itu, kita akan dapat. Dan kita perlu ketahui, malam Al-Qadar ni, dia bukan 1 jam 2 jam. Tidak, 1 malam penuh. Ada kadang-kadang orang, dia seolah-olah kita tengok macam ada prasangka dia bahawa Al-Qadar itu turun mungkin dalam pukul 3 nanti kan, mungkin pukul sekian kan. Tidak, mulai terbenam matahari sampailah matla'il fajar, sampai terbit fajar subuh, itulah malam tu. Sehingga kan itu saya kata kalau boleh tarawih jangan tinggalkan, tilawah jangan kita tinggalkan, doa jangan tinggalkan, tahajud jangan tinggalkan, witir jangan tinggalkan, amal-amal yang lain jangan tinggalkan. Perbanyakkan istighfar. Aisyah radhiyallahu taala anha tanya kepada Nabi, ya Rasulullah, kalau aku dapat Lailatul Qadar itu apa yang aku baca ketika itu? Nabi ajarkan kepada Aisyah doa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Maka perbanyakkan doa itu. Tambahkan dengan doa ini lagi, Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Ya Allah, jadikan kami orang-orang yang kau bebaskan daripada api neraka. Doakan juga Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Ya Allah, bebaskanlah leher kami ini, leher ayah-ayah kami, leher ibu-ibu kami daripada api neraka. Minta ketika itu untuk keselamatan kita. Minta ampun ketika itu kepada Allah. Dan kalau ada hajat-hajat yang lain pun diperkenankan Allah SWT. Malam itu adalah malam yang sangat mustajab doa. Apapun doa yang kita minta, insya-Allah akan diijabah Allah SWT. Okey. Seterusnya kita masuk kepada ayat yang ke-4. Allah SWT berfirman, Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, malaikat turun, tanazzalul malaikah. Pada malam itu turun malaikat. Warruh, dan ruh maksudnya adalah Jibril alaihissalam, biidni rabbihim, dengan izin Tuhan mereka, min kulli amrin, untuk mengatur semua urusan. Pada malam itu, maksudnya pada malam Al-Qadar itu, akan turun malaikat dengan pimpinan malaikat sekaligus. Siapa pimpinan malaikat? Jibril alaihissalam. Jadi Jibril itu menjadi malaikat yang paling mulia, kata ulama, disebabkan Al-Quran. Jadi malam Al-Qadar adalah malam yang paling mulia sebab diturunkan padanya Quran. Ramadan, bulan yang paling mulia sebab turun pada bulan Ramadan Al-Quran. Jibril, malaikat paling mulia sebab diturunkan Quran melalui perantaraannya. Nabi Muhammad SAW menjadi Nabi yang paling mulia sebab kepada Nabilah Allah turunkan Quran. Kemudian Makkah, Madinah menjadi tempat di bumi ini yang paling mulia sebab di sanalah Allah turunkan Al-Quran. Kitab Al-Quran itu sendiri adalah kitab yang paling mulia berbanding kitab-kitab yang lainnya. Jadi tidak ada orang yang hina kalau dia bersama Al-Quran, pasti mulia. Okay. Maka pada malam Al-Qadar itu tanazzalul malaikatu warruh, akan turun malaikat yang sangat banyak. Ulama menjelaskan, apabila malaikat turun, pertanda apa dia? Pertanda rahmat Allah turun. Biasa malaikat itu apabila dia datang, dia akan datang membawa rahmat, kecuali malaikat yang membawa azab lah.
Tapi rata-ratanya kalau message ayat dia seperti ini, itu memang membawa rahmat. Jadi pada malam itu malaikat akan turun sangat banyak. Ada penjelasan ulama menyebutkan kenapa malaikat banyak turun pada waktu malam itu. Kenapa malaikat sangat banyak turun? Ada ulama menjelaskan sebab pada malam itu malaikat akan mendengar, akan melihat hamba-hamba Allah di bumi ini beramal ibadat, berzikir yang berbeza dengan malam-malam yang lainnya. Sebab ternyata malam itu adalah malam kemuliaan. Sehingga mereka pun turun ke bumi ini sangat banyak. Jadi pada malam Al-Qadar itulah malam yang paling banyak bumi ini dihuni para malaikat Allah. Hatta dengan Jibril alaihissalam pun turun pada waktu malam itu. Kemudian Allah SWT sebutkan mereka turun itu adalah biizni rabbihim. Mereka itu turun dengan seizin Tuhan mereka, dengan izin Allah. Jadi mereka itu bukan turun sesuka hati dia. Jadi malaikat ini adalah hamba-hamba Allah yang taat kepada Allah SWT. Jadi mereka turun disebabkan izin daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian min kulli amrin salam. Ya, min kulli amrin, untuk mengatur semua urusan. Okay. Seterusnya ayat 5, ayat terakhir Allah SWT sebutkan salamun hiya hatta matla'il fajr. Sejahteralah malam itu sampailah terbit fajar. Jadi antara tanda Al-Qadar itu juga kata ulama, malam itu adalah malam yang salam, malam yang penuh kesejahteraan, malam yang penuh dengan keselamatan, malam yang penuh dengan kenyamanan. Ulama menjelaskan apa antara maksud salam dekat situ. Salamun hiya, sejahteralah malam itu, maksudnya ialah la yastati'u syaitanu ay yatasarrafa fiha bisu. Pada malam itu syaitan tak dapat buat buruk. Tak dapat buat buruk, sehingga peluang kita untuk beramal ibadat luar biasa. Tak dapat syaitan mengganggu kita pada waktu malam itu. Malam itu banyak kebaikan-kebaikan Allah SWT turunkan. Okay. Kemudian Allah SWT sebut hatta matla'il fajr, sampailah terbit fajar. Jadi malam Al-Qadar itu sampai terbit fajar. Fajar ini maksudnya sampai masuk waktu subuh. Jadi selama itulah malam Al-Qadar itu diturunkan Allah Subhanahu wa taala. Oke, kesimpulan dari surah Al-Qadar ini ada beberapa kemuliaan yang ada pada malam Al-Qadar tuh. Yang pertama, kemuliaan yang ada pada malam Al-Qadar pertama, pada malam itu Allah turunkan Quran. Itu kemuliaan dia pertama. Yang kedua, pada malam Al-Qadar itu malam yang penuh dengan keberkahan. Allah turunkan banyak keberkahan pada waktu malam itu. Kemudian yang ketiga, beramal ibadat pada malam itu akan mendapatkan ganjaran yang berlipat-lipat kali ganda sehingga boleh mencapai 1000 bulan. Seperti seorang yang beramal ibadat selama 1000 bulan ataupun 83 tahun 4 bulan. Oke, sebelum saya teruskan kesimpulan berikutnya, ada penjelasan hadis Nabi SAW menyebutkan kenapa diturunkan Allah malam Al-Qadar itu. Salah satunya Nabi SAW kata, diperlihatkan kepadaku bahwa umur umatku itu pendek, Nabi kata. Dalam hadis yang sahih disebutkan antara 60 hingga 70. Sedangkan umat-umat sebelum kita, umur mereka lebih panjang daripada kita. Ada di atas 100 banyak. Jadi Allah turunkanlah satu malam supaya kita dapat melipat gandakan amal ibadat kita walaupun kita hidup tidak lama di dunia ini. Oke, seterusnya kesimpulan yang berikutnya ialah pada malam Al-Qadar itu adalah malam yang paling banyak Allah turunkan malaikat. Allah turunkan malaikat pada waktu malam itu. Dan ini pertanda rahmat Allah SWT turun begitu banyak ke bumi. Seterusnya yang kelima, antara kesimpulan yang boleh kita ambil, malam itu adalah malam yang penuh dengan keselamatan, malam yang penuh dengan kesejahteraan, malam yang penuh dengan ketenangan, sehingga kan alam ini pun nanti akan nampak begitu tenang. Sebab itulah Nabi kata tidak panas dan tidak sejuk, sebab alam ini penuh dengan kesejahteraan. Alam ini akan nampak nanti begitu terang,
kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi inilah antara tafsir yang boleh kita bincangkan pada hari ini tentang surah Al-Qadar, surah yang ke-97 dalam Quran. Mudah-mudahan Allah rezekikan kita untuk mendapatkan malam ini. Kita dapat beramal ibadat pada malam ini. Amal-amal ibadat kita diterima Allah. Dosa-dosa kita yang lalu diampunkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada peluang lagi. Ini kita dah 24. Malam nanti 20. Malam ni 24 ya. Malam nanti ya. Okey. Malam 20. Ada lagi. InsyaAllah ada lagi kemungkinan. Ada lagi kemungkinan malam Al-Qadar. Saya tak tahu bila dia turun. Tetapi feeling kita, feeling saya lah khususnya, saya rasa masih ke hadapan lagi insyaAllah. Mungkin malam-malam yang berikutnya lagi insyaAllah. Jadi terus kita pertingkatkan, jangan hilang fokus disebabkan Idul Fitri. Idul Fitri itu kita rayakan, tetapi jangan hilang fokus kita dalam beramal ibadah. Terus tarawih itu jangan pernah tinggalkan, walaupun balik kampung kah, apakah, buat kuih raya kah, shopping kah, jangan pernah tinggalkan. Itu semua boleh sebenarnya kita lakukan di hari-hari lain. Tapi Al-Qadar ni hanya ada pada bulan ini saja. Okeylah kalau kita masih hidup tahun depan, kita masih dapat berusaha. Hidup pun kita tahun depan, tak ada kepastian kita akan dapat. Tak ada kepastian. Tapi kalau kuih raya tu, baju tu, pasar raya pun pergi beli, satu mall semua beli, shopping semua boleh dapat kan. Jadi mudah-mudahan Allah rezekikanlah kepada kita semua. Terakhir kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw 'amal. ونعوذ بك من النار ما قرب إليها من قول أو عمل ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار اللهم اجعلنا من عتقائك من النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.